Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul uqdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Rabbi yessir ve la tuassir Rabbi temmim bil hayr. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz musulmanlar, ürmetli halqım! Bu, bu künlerde vaaz etmek bir parça qıyıncaraq ola, doğrusını aytsam. Çünki yüreklerimizde bir keder bar, aqıllarımızda bir qasevet bar. Siziñ vaziyetiñiz, içki dünyañız nasıl böyle bir acayip olsa, bir farqlı isler sizni qaplap alğan olsa, biz de o vaziyettemiz. Amma yaşayış devam ete ve biz bir-birimizge arqa, bir-birimizge tayanç olmaq kerekmiz, hususan böyle künlerde ve aytqan sözlerimiz de faydalı, bizge ümüt bahşış etecek ve kelecekke bir, kelecekni aydınlatacaq bir sözler olması kerek olğanını tüşünem. Onıñ içün bugün sizlernen beraber Allahqa yönelmek aqqında bir qaça subetleşmege qarar berdim. Şimdi qıyın künler keler, keçer. Allahu Teala Quran-ı Kerimde buyura ki, Estaizu billâh, İnne ma'al usri yusra, ve inne ma'al usri yusra. Muaqqaq ki, ağırlıqtan soñ bir qolaylıq kelir. Ve ekinci cümlede de bir daa bu sözlerni Allahu Teala tekrar ete, Mutlaqqa ağır ya da qıyın künlerden soñ qolaylıq, ferahlıq, yengillik kelir, dep buyura. Demek ki, bu dünya böyle kelirli-kiterlidir. Yani insan öz yaşayışında olğanı dayın, cemaat, toplum yaşayışında da bir qıyınçılıq körer, zorlanır, bir ferahlıq, kenişlik is eter, raatlar göñlü. Başqa türlü olmaz. İşte biz, ebet, böyle raat künlerde Allahu Tealâğa kene şükür etip, ibadetlerimizge devam etmek mecburiyetindemiz. Qıyın künlerde ise ümütimizni asla coymayıp, bir-birimizge arqa olıp, bu qıyın künlerden eñ az zarar ile çıqmağa tırışmaq kerekmiz. Çoqusı insanlarda, Allahu Tealâ Quran-ı Kerimde de bunı qayd ete, Böyle qıyın vaziyetke ve alğa tüşkeni vaqıt, Allahu Tealâğa daa yaqın olmağa, Allahnı daa çoq hatırlamağa, daa çoq ibadet etmege, dua etmege ya da yalvarmağa ıntıla insan. Amma bir raatlıqqa qavuşqanı vaqıt, bu Allahu Tealâğa nisbeten vazifelerini unuta, yalvarmaqnı, dua etmekni unutqan dayın ola. Çünki raatlay. Allahu Teala bu meselenen alâqalı Quran-ı Kerimde şu şekilde buyura, Estaizu billâh, Ve izâ messel insânel durru da'ânâ li cenbihi ev qâiden ev qâimen. İnsanğa bir zarar kelip ilişkeni vaqıt, bir zarar körgeni vaqıt insan Allahu Tealâğa ayaqta, yanbaşlağanda, oturğanda, yani er al ve vaziyette yalvarır. Emen Allahnı hatırlar. Öyle ya, qıyın vaziyetke tüşkende emen Allahım maña yardım et dep, ateist olğan bir insan bile emen Yaratıcığa muracaat ete. Bir maşna tormuz tutmayıp böyle bir derege doğru kitkende, anda Kâfir yoq o maşnanıñ içinde. Er kes emen musulman ola, Ya Rabbi dey. Mına diqqat etiñiz. Yani insannıñ içinde bu bir büyük küçke tayanma ihtiyacı bar. İşte, bu bir qıyın al ve vaziyet. Allahu Teala bu ayetniñ devamında buyura ki. Felemma keşefna anhu durrahu marra ke'en lem yed'una ila durrin messehu kezalik. Biz bu qıyınçılıqnı, bu zor vaziyetni, ağır vaziyetni bu insandan yoq etkenimiz vaqıt, İnsan sanki bizge iç yalvarmağandayın yaşamağa devam eter, dey. Baqıñız. Demek ki, insannıñ tabiatında bu bar. Ağırlıqta emen Allahnı hatırlamaq, Allahu Teala ondan bu zorluqnı yoq etkeni vaqıt kene eski alına tüşip, kene dünyağa dalıp Yaratıcısını unutmaq. Zuyine lil musrifine ma kânu ya'melun. İşte Allahu Teala dey ki, biz bu şekilde davranğan insannıñ amelini, yapqan işini, böyle oña dülber körsetirmiz. Men alimlerimizniñ açıqlamasına baqtım, alimlerimiz şu şekilde açıqlay bu ayetni, dey ki, insan günah işler, ya da ki bir yaramaylıq yapar ve onıñ bu yañlış yolda ketüvniñ, sıñırnı aşmasınıñ yaki günah işlemesiniñ neticesi olaraq oña, onıñ başına bir belâ kele bilir. Ya da Allahu Teala oña bir şefqat toqadı dep aytamız, böyle merametli bir şamarçıq urğandayın olur, özüne ketirmek içün. İnsan özüne kelir, amma bu zor, qıyın vaziyet ondan yoq olğan soñ, kene de o eski günah işlerine kene qaytır. Yani, meselâ, namaz qılmamaq yaki Allahtan uzaq olmaq, bu da yaramay bir iştir. İlle barıp insan öldürmek aqlıñızğa kelmesin, yani. Öz ibadet vazifelerini becermemek, cuma namazına kelmemek, bu da esasında günah bir iştir. Yani ille insannıñ böyle bir caniy, bir prestupnik olması şart degil. Kene eski, Allahtan uzaq alına qaytır. Sanki bizge iç dua etmegen dayın, dey Allahu Teala. İşte, Biz müsrif, yani yolunı şaşırğan ya da sıñırdan tışqa çıqqan insanğa yapqan işlerini böyle dülber körsetirmiz, dey. Demek ki, insan Allahu Taalânı hatırlamaq, oña yaqın olmaq, dua, namaz kibi şeylerni öz tabiatınıñ çizgisi alına ketirmek kerek. Ayet-i kerimeden men bunı añlayım. Yani, tek başı belâğa Kirgeni vaqıt degil. Tek zor al ve şartlarda degil de, er daim Allahu Taalânı hatırlap, öz ibadet vazifelerini becermek, elinden kelgeni qadar yerine ketirmek kerektir. Bir başqa ayet-i kerimege baqayıq. Allahu Teala buyura ki, Felemma encâhum izâ hum yebğûne fil ardı biğayril haqq, ya eyyühen-nâsu innemâ bağyukum alâ enfusikum. Biz insanlarnı qurtarğanınen, bir de baqarsıñ ki, olar yer yüzündeki, yer yüzünde kene aqsızlıq yapmağa devam eterler. Ey, insanlar! Siziñ bu aqsızlıq yapmañız sırf özüñizge qarşıdır. Sadece dünya yaşayışını elde etersiñiz, dey Allahu Teala. Soñunda qaytışıñız ep bir bizgedir. Bütün yapqanlarıñıznı biz sizge haber berecekmiz, dey Allahu Teala. Bu ayet-i kerimede de Allahu Teala bir insanlarğa şans bergenini ve olarnı qurtarğanını zor vaziyette bunı añlata, amma insanlar eger öz yaramay işlerine devam etseler, olar bunıñ ile tek keçici dünya ayatını elde eterler. Ahirette dönüş ep bir Allahqa, qaytıp barılacaq noqta ep bir Allahqadır. Sen ne qadar ayneci olsañ, ne qadar böyle intrigalar yapsañ, ne qadar küçlü ya da aqçın olıp sen istegenini yapsañ ya da yaptırtsañ insanlarğa, insanlarnı zorlap ya da olarnı qıynap, Ep bir qaytıp baracağıñ ve esap berecegiñ yer Allahu Taalânıñ ögüdir ve bundan qaçış yoq. Belki bu dünyada bir prestij, bir-eki kapik sen qazana bilirsiñ, amma ne vaqıt o bir tarafqa ketecegiñ ep bir belli olmağanı içün, sen olarnı ne qadar qullanacağıñ ep bir bilip olamaysıñ. Belkim şimdi elde etkeniñ yarın Allahu Taalâ canıñı alır, qaldırır kitersiñ. Onıñ içün aqıllı insan baracağı yerni tüşünip areket etken insandır. Quran-ı Kerimde bunnen alâqalı çoq ayet-i kerimeler bardır. Men sizge soñki bir ayet-i kerimeni daa oqup, Rum suresi 33-nci ayet, bir başqa mevzuğa keçmege isteyim. Ve izâ massal insâne durran, durrun, da'au rabbahum munibina ileyhi. İnsanğa bir zarar kelip toqunğanı vaqıt Allahu Tealâğa böyle göñülden yönelgen dayın olur, dua eter. Thumma izâ ezâqahum minhu rahmeten, soñra biz o insanğa öz qatımızdan bir rahmet tattırğanımız vaqıt, yani bir meramet etkenimiz vaqıt, İzâ ferîkun minhum bi rabbihim yüşrikûn, baqarsıñ ki, bu toplulıqnıñ içinde bir gruppa Allahu Tealâğa şerik qoşmağa başlarlar, ya ki devam eterler, dey Allahu Tealâ. Şerik qoşmaq degeni, bu Allahu Tealânıñ yerine bir başqasını qoymaq demektir. İnsan, mına, şerik qoşmaqnı tek böyle bir put yaki bir idolın ögünde egilmek dep tüşünmeñiz. Şerik qoşmaq Allahu Tealâğa farqlı şekillerde ola bilir. Ve bir insan bir maqam yaki bir mal yaki bir aqçı sevgisini Allahu Taalânıñ sevgisinden daa üstte tutsa, daa emiyetli körse, bu da gizli bir şirk sayıla. İslam alimlerimiz onı buña kirsete. Yani Allahu Taalâ bir emir buyurğanı vaqıt bir şeyni, işte, bazı vaqıt işitemiz ki, işte, bir bizge bir yaşamaq kerek, yaki biz de bir çalışmaq kerekmiz, bir aqçı qazanmaq kerekmiz. Biz onıñ içün bazı vazifelerni yapıp yerine ketirip olamaymız, degen şey. Bu da bir manada gizli bir şerik, Allahu Tealâğa şerik qoşma kategoriyası içinde tüşünmek mümkün. Çünki bir yerde Allahu Tealânıñ bir emri bardır, farz etiñiz, tüşüniñiz özüñiz, bir yerde de dünyanıñ bir talabı bardır. Baqıñız, bir Allahu Tealânıñ talabı bardır, bir de dünyanıñ talabı. Ve sen, yani insan olaraq bir tercih yapmaq mecburiyetindesiñ. Bir şeyni predpoçitat etmek, bir saylap almaq mecburiyetindesiñ. Ve sen dünyanıñ senden istegini, yaki, başqa türlü aytayım, nefsniñ senden istegini seçip alasıñ, qabul etip alasıñ. Allahu Taalânıñ senden istegini degil. Bu demektir ki, sen Allahu Taalânıñ isteginden öz nefsiniñ istegini daa üstte tuttıñ. Bu da musulmannıñ, musulmanğa lâyıq bir pozitsiya, elbette, degildir. Allahu Taalâ Quran-ı Kerimde, men bellesem, çoqsı insanlar daa soñ raatlıqqa irişkeni vaqıt maña şerik qoşmağa başlaylar degen ayette bu manada saqlıdır, bu manada gizlidir. Bunı biz epimiz öz göñlümizge, öz yüregimizge soramaq ve öz-özümizni bir kontrol astında tutmaq kerekmiz. Allahu Taalânı unutqanlarnı Allahu Taalâ da unutur. Endi Allahu Taalâ iç bir şeyni unutmaz, amma Allahu Taalâ o insanlarğa emiyet bermez, aylanıp baqmaz. Bu manada Allahu Taalâ unutur, dep aytamız. Quran-ı Kerimde bu şekilde keçe. Meselâ, Tevbe suresiniñ 67-nci ayetinde aytıla ki, El-munafiqune vel-munafiqatu ba'duhum min ba'din Ye'murune bil munkeri ve yenhevne anil ma'ruf. Ekiyüzlü insanlar, munafıq. Munafıq, bilesiñiz kimdir? Tışı başqa, içi başqa olğan insan. Yani tıştan bir türlü körüne ya da özüni insanlarğa körsete, amma içindeki tüşünce ve duyğular bam-başqa. İman meselesinde bu musulman kibi körüngen, amma içinde musulman olmağan dep aytamız. Amma keniş manada añlaycaq olsaq, bu, demek ki, bir türlü körünip, başqa türlü olğan insan, ekiyüzlü, dvuliçnıy dep aytamız. İşte, munafiqun ve munafiqat, munafıq olğan er kişiler ve munafıq olğan qadınlar, ba'duhum min ba'd, bir-birindendir. Baqıñız, bir-birindendir bunlar. Yani bir-birine yardım eter. Daima bir-birini ögretir intriga qurmağa ve ilâhre. Bir-birine arqa çıqar ve yan-yana olurlar. Ye'murune bil münkeri. Olarnıñ eñ böyle bariz, eñ açıq yapqan şeyi, ye'murune bil münker, yaramaylıqnı emir eterler ya da teşviqat eterler, yaramay, haram olğan şeylerni teşviqat eterler. İnsanlar, meselâ, öşekni, iftiranı, ondan soñra, bilmem, içki içmekni, bir kesek ahlâqsızlıqnı, Allahu Teala şerik qoşmaqnı, Allahu Tealanı añmamaqnı ve ilâhre, ve ilâhre. Bir kesek böyle fitne-fesatnı teşviqat eterler. Ye'murune bil münker ve yenhevne anil ma'ruf ve yahşı şeylerni yasaqlarlar, insanlarnı men eterler yahşı şeyler, Allahu Tealâğa ibadet etmekten, bilmem, namaz qılmaqtan, oraza tutmaqtan, dua etmekten, Sadaqa bermekten, insanlarnı qorquzırlar, işte sen fuqare olursıñ, zekât berseñ, sadaqa berseñ ve ilâhre, ve ilâhre. Musulmanlar arası munasebetini bozmaq, bozmağa tırışırlar ve bu şekilde yaramaylıqnı teşviqat eterler cemiyette. Ve yaqbidûne eydiyehum, ellerini de sıqı tutarlar. Ellerini sıqı tutarlar degeni cimri olarlar, jadnıy olurlar yani. Tamam mı? Skupoy olurlar. İnsanlarğa yardım etmege yanaşmazlar. Nesullâhe fe nesiyehum. Olar Allahnı unuttılar, Allah da olarnı unuttı, dey. Baqıñız. Şübhesiz munafıqlar fasıqlarnıñ ta kendileridir. Şübhesiz, iç şübe yoq ki, bu şekilde davranğan insanlar munafıqlarnıñ ta kendileridir. Fasıqlarnıñ ta kendileridir. Fasıq degeni açıqtan günah işlegen kişi demektir. İşte, Allahu Teala buyura ki, bizde bu ayetten añladığımız, eger de, demek ki, insanlar Allahu Tealadan uzaqlaşıp, Onı unutsalar, Allahu Teala da olarğa ne bu dünyada, ne de ahirette aylanıp baqmaycaqtır. Aylanıp baqmaycaqtır degeni, yani, Olarıñ bir dualarını qabul etmeycek, olarıñ isteklerine qulaq asmaycaqtır degen manada. Bir hadis-i şerifnen bu meseleni añlatmağa tırışayıq. Allah, Peyğamber Efendimiz buyura ki, Bir insan bar, fuqare, üstü-başı toz içinde, muhtac, belli ki, muhtac insan, soy-sopu, aqrabası yoq, perişan, zavallı. Üstü urbası yırtıq-yamalı, Allahu Tealâğa açar ellerini dua eter. Ya Rabbi, maña şunı ber, Ya Rabbi, maña bunı ber, Allahım, maña yardım et, menim vaziyetimi tüzet, dep. Amma Peyğamber Efendimiz buyura ki, Ve Mat'amuhu haramun, ve meşrebuhu haramun, ve melbesuhu haramun, fe enne yustecabu lizalik. Amma bu insanı, bu insannıñ aşağanı haramdır, içkeni haramdır, kiygeni haramdır. Allahu Teala buña nasıl cevap bersin? Duasını nasıl qabul etsin? dey Peyğamber Efendimiz. İşte ayette aytılğan şey bu, yani. Eger de sen böyle haramnen iş alıp barıp, Allahu Taalânıñ emirlerini unutsañ, ondan soñ ağır vaziyette tüşkeniñ vaqıt elleriñ açıp yalvarasıñ, amma sen bundan evel Allahu Taalânıñ dedigini yapmadıñ ki, Allahu Taalâ seniñ istegeniñni yapsın ya da seniñ istekleriñe cevap bersin. Onıñ içün musulman bu raat künlerinde olğanı vaqıt qıyın künlerni kelecegini unutmaycaq ve Allahu Taalâğa kerçekten samimiy ve sadaqatnen yaqlaşacaq yaqınlığını belgileycek. Onıñ içün köremiz ki, er şey aylanıp kelip kene insanğa qayta. Bazı vaqıt biz insan olaraq ya da toplulıq olaraq tıştan bir sebep yaki bir qabaatlı qıdıramız, amma çoqusı vaqıt bütün mesele insanda kilitlene ve başta bir insan özüne bir qıymet kesmek, özüniñ al ve areketini bir daa közden keçirmek kerek. Bütün bunlarnıñ yanında bir ayet-i kerimeni daa hatırlamaq isteyim. Musulman iç bir vaqıt ümütsizlikke tüşmez. Ümütsizlikke tüşmez. Allahu Teala Yusuf suresiniñ 87-nci ayetinde şu şekilde buyura, Ya buneyye izhebu fetahassesu min Yusufe ve ahihi ve ilâhiril ayet. Şimdi mında Yusuf suresinde Yaqub aleyhisselâmnıñ sözlerini Allahu Teala bizlerge naqil ete. Ve Yusuf aleyhisselâmnıñ qıssasını siz epiñiz hatırlarsıñız. Anda qardaşları Yusuf aleyhisselâmnı qızğanıp, babasından qızğanıp, oña bir komplo quralar. Böyle bir oyun oynaylar öz qardaşlarına. Baqıñız, qızğançlıq issi ne qadar yaramay şey. Yani ağa-qardaşnı bile bir-birine duşman etecek qadar yaramay şey. Bir islam mütefekkiri, mütefekkir mıslitel, bu soñ künümizde der ki, künümizde qadar qızğanç, ya da pahıllıq deyik oña, pahıllıqnıñ küfürniñ ögüne keçkeni başqa bir vaqıt tarihte men hatırlamayım, der. Yani künümizde pahıllıq küfürden bile yaramay olıp çıqa. Yani öyle bir tesir yarata ki, o, musulmanlar arasında pahıllıq küfürden bile daa yaramay bir menfiy tesir yaratqandayın ola. Tamam mı? Künümizde. Bu, künümizdeki bir belâdır ve halqımıznıñ arasındaki de eñ müşkül belâlardan birisidir. Baqıñız, Quran-ı Kerimde de bu pahıllıqnıñ ağa-qardaşlarnı bile bir-birine duşman etkenini bizlerge Allahu Teala añlata. Ne içün? Nasiat olaraq yani. Örnek alıñız, ibret alıñız, tüşüniñiz, siz öyle yapmañız degen manada. Yoqsa Allahu Teala Quran-ı Kerimde çoq peyğamber ve qavimlerniñ özara munasebetlerini bizlerge tarif eter, bizlerge hikâye olsun, tarih ögretmek içün degil. Bizler o yañlışlıqlarnı yapmamaq içün, yapmamamız içün bizlerge andan bazı noqtalarnı añlata. Endi Yaqub aleyhisselâm, Hazreti Yusuf aleyhisselâmnıñ babası, o da peyğamber, ayta ki, bu qalğan balalarına, Yusuf aleyhisselâm ğayıp olğan soñ, pek kederlene, pek qasevetlene, dey ki, Barıñız Mısırğa, Yegipetke, ve Yusuf aleyhisselâm aqqında soraştırıñız, araştırıñız, belkim birisi bilgendir, körgendir. Olar ise oña, Yusuf aleyhisselâmnı qaşqır aşadı dep, bir qanlı kölmek ketirgen edi, bilesiñiz. Ve daa evelki ayetlerde balaları babasına ayta ki, Babaçığım, sen ağlaysıñ, o qadar ağlaysıñ ki, tap köz, közleriñ kör oldı endi köz yaşından. Yeter endi o qadar kederlenmege, endi oğluñ kitti, endi unut endi, deyler. Amma İbraim aleyhisselâm dey ki, Ayta ki, Ve lâ tey'esû min ravhillâhi innehu lâ yey'esû min ravhillâhi illâ qavmul kâfirûn. Allahu Taalânıñ rahmetinden ümüt kesilmez. Muaqqaq ki, Allahnıñ rahmetinden ümütni ancaq kâfir olğan kişiler keser. Baqıñız, bu Allahnıñ Peyğamberiniñ aytqan bir sözüdir. Demek ki, Allahu Taalâdan ümüt kesmek, bu ancaq kâfirlerniñ bir vasfı, yani bir harakterleriniñ, tabiatlarınıñ bir parçasıdır. Musulman tabiatınıñ bir çizgisi asla degildir. Allahu Taalândan rahmet kes, Allahu Taalânıñ rahmetinden ümüt kesmek, bu inançsızlıqtır yani, ya da kâfirlikniñ bir alâmetidir. Lâ ilâhe illâllah Muhammadur Rasulullah degen bir insan Allahu Taalânıñ rahmetinden asla ümit kesmez. Asla. Soñ noqtağa qadar. Quran-ı Kerimde biz bunı ögrenemiz ve bir, nasıl deyik, böyle bir yarıq olaraq qalbimizge kene bu Yaqub aleyhisselâmnıñ bir duasını sizge ögretmege isteyim. Bir evelki ayette ayta ki, İnnema eşku bethi ve huzni ilallah. Baqıñız, bunı epiñiz er namazdan soñ yapa bilecegiñiz dua. İbraim aleyhisselâm böyle oğlunı qayb etip, böyle pek kederlengeni vaqıt yapqan duası. İnnema eşku bethi ve huzni ilallah. Men öz küçsüz, küçsüzligimni, dağınıqlığımnı, perişan vaziyetimni, Huzni ve kederimni, acımnı Allahu Taalâğa avale etem, şikâyet etem, dey. İnnemâ eşkû bethi ve huzni ilallah, dey. Baqıñız. Tam da bizim vaziyette yapabilecek bir dua, Allahnıñ peyğamberiniñ de, yani Yaqub aleyhisselâmnıñ yapacağı, yapqanı bir duadır. Allahu Teala bizlerge de bu şekilde dua etmekni Quran-ı Kerimde ögretmekte. Daa başqa bunıñnen alâqalı, yani ümüt kesilmeyceknen alâqalı ayet-i kerimeler bar, amma duanen alâqalı men eki-üç cümle daa aytmağa isteyim sizge. Dua yapqanda cemaat, qabul olunması içün başta bir beş vaqıt namaznı qılıp, farz namazından soñ dua etecekmiz. O dualar, dualar qabul olğan dualar. Yani Allahnı añaraq dua etilmesi. Ekinci olaraq, derim ki, bir-birimizge dua etmek, bu da qabul olğan dualar. Yani tek özümiz içün degil, bir-birimiz içün, musulmanlar içün, halqımız içün, milletimiz içün dua etmek qabul olğan dualardandır. Çünki biz bir-birimiz içün dua etkenimiz vaqıt melekler dua etken kişi içün, Allahım, sen de oña, o qardaşı içün ne istese, onı ber, dep melekler de oña dua eteler. Ve amin dep aytalar duasına. Onıñ içün bir-birimizge dua etmek, inşallah. Ezan-ı şerifni diñleymiz, ondan soñ bir qaç cümle daa aytıp men bitirem. Demek ki, biz em zor, em de raat vaqıtlarda Allahu Taalânı daima añmağa devam etecekmiz. Allahu Taalânı unutmaycaqmız ki, O da bizlerni unutmasın. Ve Rabbimizden asla ümütimizni kesmeycekmiz. Allahu Taalâ bir qapını qapatır, daa nice-nice qapılarnı bizlerge açar, inşallahu Taalâ. Allahu Taalâ bizlerni Özünden, dininden, Kitabından, Peyğamberniñ sünnetinden ve bir-birimizden ayırmasın, inşallah. Allahu Taalâ epimizden razı olsun. Amin, ya Rabbi. Allahumma salli ala seyyidina Muhammad.